Bienvenidos a un nuevo reto. Hoy en este video test te voy a mostrar 20 nombres de animales y tú tendrás que encontrarlas en la sopa de letras. ¿Estás preparado? Encuentra león en esta sopa de letras. ¿La encontraste? Número 2. Gato. Número 3. Encuentra caballo. Claro, estaba por aquí. Número 4. Encuentra perro. Excelente, está aquí. Número 5. ¿Dónde está vaca? ¿Lo encontraste? Número 6. Encuentra pez. Muy bien, está aquí. Número 7. Encuentra lobo. Exacto, está aquí. Número 8. Encuentra camello. Número 9. Encuentra gallo.
Muy bien. Número 10. Encuentra cerdo. Está aquí. Número 11. Ahora encuentra rata. Número 12. Ahora encuentra loro. Muy bien, está aquí. Número 13. Encuentra oveja. Está por aquí. Número 14. ¿Dónde está Pato? Excelente. Número 15. ¿Dónde está Toro? Muy bien. Siguiente. Encuentra pavo. ¿Lo encontraste? Número 17. Encuentra buey. Número 18. Encuentra carnero.
Número 19. Encuentra puma. Muy bien, está aquí. Por último te dejo esta sopa de letras para que encuentres el nombre de qué animal está escondido y por supuesto déjalo en los comentarios tu respuesta. Si disfrutaste este reto, dale like a este video y por supuesto suscríbete para más videos como este. Por último, si quieres ser saludado en mi próximo video, deja un comentario haciéndome saber.